Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kâo. Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring, plei pla khăp ing tơlơi mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lĕ abih bang kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dêga ta ră anai rŭng răng. Grăp mơnit mông, grăp lĕ, yua hơget lĕ, yua hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai ñu huĭ biă mă kơ tơlơi thâo gum gôp. Ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta nao pơƀut pơ hma ƀôdah pơ dlê. Yua anŭn hơnai hiư̆m pă ñu hmư̆ tơlơi pơhing anŭn lĕ ñu pô hmư̆ met wa. Tui mơi kiăng mơdah tui gah anih Ƀuôn Hluôt, Dak Lak hmâo tơlơi tui duah wai lăng sang anŏ Ama Tương, Ama Chương. Pô anai gơ̆ lĕ gơ̆ dŏ arăng sang krư̆ pơ anih Nam Hà hmâo 11 thŭn tơ kơ gơ̆. Glĕ pơ sang anŭn mơ̆n abih laih kơ tơlơi krư̆ yua dah hiư̆m pă ñu ră anai tơ wai nanao. Anŭn mơi brơi ih lăng video ƀơi lŏn anai hăng rup tơ ih ƀuh hăng pô sang anai hiăp lĕ wơ̆t kơnuk kơna Yuan kiăng tui wai pơ hma tui krŭk tui lan. Trực tiếp anŭn kâo hmâo tơlơi soh. Anai, công an huyện anai. Anai, công an huyện anai. Tên gì? Anai, kơnuk kơna Yuan tui tui anŭn kâo anai, ñu anai, hiăp gĭt lăng yâo. Nó không có sao. Cái là mạnh công an tỉnh, cái là trung công an xã, anai, ñu anai. Tui kâo tơ̆ng mă huyện đi. Anai, ƀô̆ mơta anai. Lăng. Ñu gưt blai kơ yâo. Kơ tuan công an huyện ñu lĕ. Anai ƀô̆ mơta ñu. Anai dêh ñu anai, mrô dêh anai. Anai dêh ñu anai. Dŏ, ñăk tơ sa. Yua anŭn anai ƀuh laih abih bang met wa ƀôn sang yua hơget lĕ ñu kiăng tơ wai hơget yôm kơ ta, ñu ngă mơneč, ñu kiăng pơdjai ƀơi anăp ñu huĭ ră thâo. Anŭn anai sa čô công an ƀôdah tơm čô tơ ñu nao, ih nao pơ hma ñu kiăng tơ hma. Tơdah ta ƀuh mơnuih ôh, hiư̆m pă. Ñu ngă mơneč kơna triă lĕ hiư̆m pă ñu tŭl hơdeh. Tăp năng ih dŏ pơ hma. Ih tơbiă nao čik rŏk ih, ñu plĕ ia drao mơ̆ng asơi ñăm ih. Lu mơneč kơ ñu ngă. Yua anŭn hmâo tơlơi phiăn mơ̆ hă, công an či blơi mơnơ̆ng hă, blơi dram gơnam, ƀôn sang, tơlơi anŭn hmâo tơlơi phiăn ôh. Yua dah ñu hmư̆ ñu hlâo dơi abih bang bruă lŏn ala, ñu hmâo tŭ sui ôh. Anŭn anai čang čai ñu hơdip. Ñu kiăng ngă prai abih kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua anŭn brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo răng. Lĕ thâo mơneč abih bang bruă anăm brơi tơ ñu ngă mơneč ta lĕ hăng tơlơi mơneč kơ ñu plư ôh. Ră anai ñu plư lŏm ta, ih plư ñu plư hăng prăk ih kăn lĕ, plư hăng bruă kăn lĕ yua hơget. Ñu kơnơ̆ng ñu ĕp mơneč kiăng tơlơi mơdjai abih bang kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Pô hlơi ñu yap hmâo sô đe laih, pô anŭn ñu sơprai yơh. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi mơi mơdah anai lĕ, yua dah mơ̆ng mơni pơnăp, lăm lơ 10 tơm dih, blan 3, hmâo ƀing anih čar ngao, pôl ƀôn gum bruă, Yuan iâu anŭn, anăn ñu čih, rơdêh nao UNHCR, hmâo trŭn pơ anih Ngă Sâo, hmâo tơpul arăng găn hĭ lu, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna ƀu brơi bưp tôm ƀing mơnuih ƀôn sang đôč đač ôh. Tơdah kơnuk kơna ñu brơi bưp, bưp ƀing tơpul ñu hmâo jao laih kơ bruă hăng djă bruă kơnuk kơna. Anŭn kơ brơi bưp. Lĕ ană ƀôn sang đôč ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn hơnai ƀing tơpul arăng thâo, mơ̆ng anai pơnăp arăng kiăng trŭn lu hloh kơ anŭn dơ̆ng. Hăng tơlơi ƀing đại sứ, ƀing tơpul bruă, ƀing lu mơneč pơkŏn dơ̆ng arăng kiăng tôm ƀing mă bruă, ƀing mơnuih ñu iâu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Anŭn met wa. Anŭn kơ hmư̆ dơ̆ng kơ mơi mơdah kơ tơlơi hơdră anai. Dŏ, dêh sa dŏ, dŏ. Tui tui anŭn kâo dŏ. Tui anŭn. Wơ̆t anai, wơ̆t tơkai met wa, kiăng tui, lăng. Anai ñu là tự do. Làm gì có tự do, đồ nói lạ không nè. Làm gì có tự do. Công an lĕ blơi kơyâo dŏ ih ƀuh met wa. Dŏ, ñu, công an dŏ. Phung theo dõi dŏ, ñu. Ñu nă dŏ. Phung cộng sản kơ Yuan klin. Ih ƀuh met wa, pô Ama Chương anai tui duah črang nô bul ñu điện thoại hiư̆m pă ñu đuaĭ kơdŏp huĭ ră ƀuh krăn dơ̆ng mơta kơ ñu. Hiư̆m pă lĕ tơdah ñu mơnuih tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng sĭt. Tơdah ñu hyu, hyu blơi kyâo sĭt, tơlơi anŭn ñu ƀu kiăng đuaĭ yơh. Anai yua hơget lĕ, arăng nao črang điện thoại ñu đuaĭ lĕ. Yua sĭt nik, tơlơi anŭn ñu nao wai, ñu kiăng prai pơdjai kơ ană ƀôn sang ta, mơ̆ng rơña Dega ta mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah brơi ih lăng dơ̆ng. Tui čang kâo tơm mơ̆ng tih. Ih ƀuh laih. Công an hă? Kiăng anŭn kâo. Anŭn kâo anŭn čang anŭn mă, anŭn čang anŭn mă mơ̆n. Anŭn anai kơ rơwe anai kâo anŭn mơtai. Nao mơ̆ lăp pơhma kơ lăng pơ̆k nao pơ djăm. Ñu pă kiaŏ rơwe anŭn nao hơget ñu kiăng wai. Tơña lĕ ƀu hmâo ƀu pơdah prŏng ôh. Yua anŭn wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh lu mơta, kơ tơlơi ñu ngă mơneč. Lu hơdră ñu kiăng plai, prai, pơluč hĭ kơ ană ƀôn sang tơm hmâo sô đen ƀing sang krư̆ laih. Anŭn ră anai hlơi ñu quan tâm anai. Tơm ƀing dŏ sang krư̆ ñu wai abih bang yơh. Yua anŭn. Anŭn mơ̆n ta ih mĕt wa yang ta ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi anai ih khŏm răng tơlơi hơdip kơ Yuan anai. Ñu ngă. Ih khŏm mưn kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang ta. Ră anai ñu ƀu ơi ôh, ñu ƀu nao wai ôh ƀing tơlơi dŏp. Ñu ƀu nao wai ôh ƀing ƀai. Ñu ƀu nao wai ôh ƀing sơkê ma túy anŭn. Ră anai anih điểm nóng Tây Nguyên, hơnai lĕ ñu wai ƀing mơnuih trong sạch. Ñu wai mơnuih ƀing mơnuih ñu iâu tơlơi pơmĭn rơgơi ƀing khôn ngoan. Anŭn anai ñu wai. Pơ ƀing mơnuih tơlơi dŏp, ƀing pơdjai, ƀing prai tơdruă, ƀing mơñum pai ruă, ñu ƀu wai tơlơi anŭn. Hơget ñu kiăng wai lĕ. Ƀing ayăt mơ̆ng čar ñu tơma Trung Quốc anai xâm lược xâm lăng. Anih tơ ñu, ñu kăn wai lĕ mơ̆. Yua hơget ñu wai Tây Nguyên, Tây Nguyên ta. Ñu wai Tây Nguyên ta ñu thâo hlâo tơ ră čơmă đuaĭ abih ƀing tơpul đaŏ. Yua anŭn anai, tơlơi anŭn biă mă ƀu hmâo sĭt tơlơi anŭn ôh, samơ̆ ñu tơlơi pơmĭn tơ ñu. Sĭt anŭn. Ñu lĕ mơnuih đaŏ ơi yôm, arăng čơmă đuaĭ. Lĕ arăng mă đuaĭ tơ ñu ta djai yơh. Ƀuh ñu pơwai yơh. Yua anŭn ta, ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, ta rơngot pap ñe kơ ană ƀôn sang. Tăp năng gơ̆ thâo phui ƀơ̆ng ôh. Tăp năng gơ̆ dŏ pơ sang. Ƀu hmâo bruă sa mơta tơlơi soh arăng ôh. Kơnơ̆ng guah. Nao pơ hma tơnăm pơ sang. Samơ̆ hiư̆m pă hơget gơ̆ hmâo tơlơi soh lĕ. Laih dơ̆ng gơ̆ nao, djăt ia, kiăng ta djăt ia. Nao blơi mơnơ̆ng mơnuă. Blơi ngot, blơi hra, kiăng ta wai mơ̆. Hơget tŭ yua ñu wai anŭn. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anŭn ñu ngă. Abih bang bruă ñu pơrŭng tơlơi pơmĭn ta hiư̆m pă. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn ta tui hiăp ta nao pơ huyện. Ta mă rup ñu anŭn ta nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, tơña hơget kâo soh. Ih lu hơget kâo, kâo tơ ih wai kơ mơi. Mơ̆ng ih wai kơ mơi ih hmâo nguyên nhân lý do. Blung hlâo, ih kiăng pơdjai kâo. Anai yua pơ mơi thâo ƀuh rup ih. Anŭn ih ƀu khĭn pơdjai. Tơdah thâo ƀuh rup mơi ih wai mơi krah mlam ih tlŏ hăng thŏng tăp năng ih pơnah mơi hăng phao. Hiư̆m pă, tơlơi anŭn mơi djai thâo mơnuih mơ̆. Ƀing ih ngă hră ih nao pơ huyện, nao pơ tỉnh, pơdah tơ rup tơ ñu. Hiư̆m pă kơ ngă anai. Hơget kâo soh. Anŭn anai brơi bấm hăng khua ñu dih. Hiư̆m tơ khua ñu lĕ kơ ta. Bruă anai lĕ ƀu djơ̆ khua ñu ôh ngă, bruă anai lĕ abih bang mơ̆ng phun trung ương dih, mơ̆ng Hà Nội dih, brơi ngă. Brơi ta ngă dơ̆ng ta mĕt wa ƀing tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai tơdah ta hmâo mơneč ôh ta kơ đuaĭ nao, tơ kơ pơdah nao, tơ huĭ nao. Tơlơi anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu kơ thâo ñu pơdjai. Ană ƀôn sang ta mơ̆ng ƀai lŭk ƀai ta ƀu thâo ôh. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi anai mơi mơdah hăng tơlơi Dega News brơi kơ ană ƀôn sang ta. Grăp đĭt ƀông, grăp blĕ brơi ta ih ƀuh klă, thâo pơñen, abih bang bruă. Dah kơ tơlơi anai. Yua anŭn yơh tơ. Mơi rơngot abih bang, yơh tơ lu, yơh tơ, kling Dak Lak, lĕ Gia Lai mơi sơkrŭ anai. Yua mơ̆ tơlơi pơhiăp tơ. Mă čơng anai ñu lui điện thoại ñu mơ̆ng tung anai, pơdah. Anŭn tơlơi lŏm ta ră anai ta ƀuh tơlơi dleh dlan kơ ană ƀôn sang ta anai ih ƀuh yơh. Rup čơkơi anai, ƀing ñu lĕ, tơlơi nao mă kyâo, nao blơi kyâo ñu lĕ ih ƀuh lĕ anai. Ha, dih kâo dơ̆ng mă hrơi mơ̆ng dih. Ih ƀuh yơh, tơlơi anai. Hơdră. Anai ƀuh ta anai. Lăng ah. Ñu pơčah lăng ah. Công an lĕ, ñu blơi kyâo ôh mĕt wa. Công an lĕ kơnơ̆ng ñu wai. Dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, công an lĕ ñu wai kơ ană ƀôn, ñu wai kơ ƀing tơlơi dŏp. Công an lĕ ñu wai ƀing mơnuih. Mă tơlơi soh ƀing mơnuih yua, pơdjai mơnuih, pai ruă, tơlơi dŏp, bruă công an anŭn. Pơ anai công an anai ñu hmâo wai dah ƀing tơlơi dŏp pơdjai mơnuih. Ñu nao wai ƀing mơnuih pai, ñu nao wai ƀing mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Yua kơ tơlơi anai, tơlơi anai hmâo pha ră ôh, tơlơi anai dleh dlan kơ pap ñe mĕt wa, ană tring ƀôn sang ta brơi ih thâo răng, thâo gir hăng tơlơi nao. Hăng tơlơi khăp, gir dăng tơ gih, pơgring. Ƀơ̆t kơ pô hlơi, kơnuk kơna wai lăng, tui duah sĕt ih khŏm pŭl rup ñu. Laih dơ̆ng ƀing ih hmâo hră mơar čih, nao pơ xã, nao pơ huyện tỉnh ñu, tơña tơ ñu. Hơget gih kiăng ngă kơ mơi. Mrô sa ƀing ih kiăng pơdjai kơ mơi. Tui kơ hmâo lĕ hăng anai, năm tơña kơ ñu. Gih wai mơi hmâo mục đích. Kâo lĕ mơguah pơ sang tlam pơ hmua đôč, mơguah pơ hmua tlam pơ sang kâo klĕ. Hiư̆m pă gih wai kâo, kâo kơnơ̆ng kâo čem mơ̆ ană kâo đôč. Hiư̆m pă gih ngă anai, hơget gih kiăng. Tơña phiăn, brơi ñu giải thích, trả lời brơi ih thâo kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, mơi mơtă tơ anŭn. Tơlơi abih bang anăm pơdŭn, anăm huĭ ôh, yua ñu thâo bruă mơni pơanăp rŭng prŏng lŏn čar Việt Nam. Laih anŭn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam hlâo tơ ñu čơtlưh, Yuan ñu huĭ. Anŭn mơi mơtă bơni kơ abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih iâu laĭ Ơi Adai lu, laĭ brơi Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơtang, tơlơi khĭn. Dŏ hrăm tơ ih, laĭ ih dưi pơdơ̆ng hăng rŏh tơ ih. Bơni abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.